Арыслан Мүбәрәков исемендәге Сибай Башкорт дәүләт драма театрында премьера. Бөйек Курайсы Ишмулла Дилмөхәмәтовтың «Тере тупрак» пьесаһы буенча куелган спектакль яна театр сәхнәһендә. Был иҗади эш күренекле шәхестең тууына туҡһан, Башкортостандың оештырылыуына 100 ел тулуга арналды. Сибайда үткән зур премьеранан хәбәрсебез Гөлнур Ишбулатова тамаша кылды. Сәхнә артында тормыш гөрләй, кемдер рольдың мөһим детальдәрен барлай, тауыш ултырта, икенчеләр тамашасылар алдына сыгасак сәхнә костюмдарын киеп карай. Спектакль башланырга бернисә минут. Пьеса бик күләмле, 57 биттән тора. Шуңа күрә спектакльдең режиссеры Азат Надыргуловка унан 2 сәгатьлек сәхнә әҫәрен әҙерләргә тура килгән. Тамашага бик күп артисттар көсө, 31 актер йәлеп ителгән. Спектакль фольклор элементтары, хореография алымдары, костюмдар ягынан отошлы булуы менән дә айырылып тора. Әлбәттә, һәрбер пьесаның үзенең заманы була, үзенең вакыты була. Шуга иманым камил, кеше үзгәрмәй, вакытлар үзгәрә. Шул ук нәмәләр кала, һәм бигрәк тә менә бүгенге вакытта бик кызык вакытта яшәйбез, үзегез беләсегез. Был әтәрдең булуы театр бинаһында бик әйбәт, театр репертуарында. Тагын нимә дип әйтәм килә, мин Сибай театрына һәр вакытта бик шатланып киләм, чөнки Сибай театрын яратам, артистларын яратам. Уларның үзләренең адреслары бар дигән, улар авыл халкы өчен күбрәк эшләйләр. Әҫәрдә ер, һыу, тере тупракта дөнья тарихы, тыуган илең һиңә ер биргән, тыуган халкың һиңә тел биргән дигәнрәк фекерҙәр еш яңғырай. Тамаша костюмдар, сәхнәләге трюктар ягынан да беҙҙең тормошобоҙға күп яңылыҡ индерә. Һәр бер актерға махсус аяҡ кейеме, реконструкцияланған костюмдар тегелгән. Уны әҙерләгән белгестәр ошоға тиклем үҙҙәрен башҡорт киноһы өлкәһендә лә һынап ҡараған. Шуның менән режиссер яңы исемдәр ҙә аса. Костюмдар рәссамы Әлиә Байрамғолова, Рөстәм Баймөхәмәтов, сәхнә һуғышын эшләгән хәҙер Рәсәй киноһы йондоҙо, каскадер Роберт Йылҡыбаев, композитор Илшат Яхин, хореограф Сулпан Асҡарова. Рухын уятырҙа спектакль бик көслө ҡуйылған, бөтөн яҡтан да ныҡ уйланып эшләнгән, декорация яғынан да, музыка яғынан да, хореография яғынан да, костюмдар иҫкитмәле ныҡ матур. Башҡорт ере тыуған төйәк темаһы һәр заманда ла үҙ актуальлеген юғалтмай. Пьеса 80-нче йылдарҙа яҙылған. Унда 16-нчы быуаттағы ваҡиғалар бара, ә күтәрелгән проблемалар бөгөнгө көнгә лә ауаздаш. Әйтергә кәрәк, был әҫәр Сибай театрында икенсе тапҡыр ҡуйыла. 1902 йыл Ишмулла Дилмөхәмәтов үҙе килеп уҡып пьесаһын ошо Сибай театрына тәҡдим итте. Сөнки Ишмулла ағай ошо театрда 30-нчы йылдарҙа эш башланы. Ҡурайсы булып театрға Баймаҡ театрына килгәйне. Шунан эшләп, шунан Академ театрына күсеп Өфөлә эшләне бит. Ул данлыҡлы ҡурайсы булды, йырсы булды. Тере тарихты сағылдырған, тамашасыларда рухты уятҡан ошондай спектакльдәр һәр театрҙың репертуарында булырға тейеште белгестәр. Сибайҙа 2 көн дауамында аншлаг менән барған премьера оҙаҡламай республиканың көньяҡ райондарына сығасаҡ. Гөлнур Ишбулатова, Римьян Турин, яңылыҡтар хеҙмәте.